Maluch, Syrena, Polonez. Czy te nazwy coś Ci mówią? Oczywiście to są polskie samochody i mogłeś się o tym przekonać w moim filmiku o samochodach polskich. Link do filmiku przy okazji umieszczam tutaj. Ale poza tym od niedawna są to nie tylko polskie samochody. Od niedawna są to też nazwy moich subskrypcji na Patreonie. Możesz dołączyć do mojego Patreona i dzięki temu uczyć się polskiego jeszcze więcej i jeszcze częściej. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to ja mam na imię Ania, jestem nauczycielką języka polskiego jako obcego, a to jest Płynnie po polsku, kanał dla uczących się języka polskiego. Pierwszym progiem subskrypcyjnym jest Maluch. Nie wiem, czy wiesz, jak wygląda Maluch. Maluch to samochód mały, tak jak sama nazwa wskazuje. To samochód Fiat 126, gdzie możesz dostać do każdego filmiku i do każdego podcastu dodatkowe ćwiczenia i listy słówek. Przygotowuję je w PDF-ie i wstawiam je na Patreona, więc możesz po prostu kliknąć, pobrać i mieć gotowe ćwiczenia, jeśli chcesz to wydrukować. W wielu ćwiczeniach jest też taka opcja, że możesz wysłać mi swoje odpowiedzi, żebym je sprawdziła. Oczywiście do każdych ćwiczeń jest też klucz odpowiedzi, ale jeśli chcesz mi je wysłać na maila, to nie jest to też żaden problem. Możesz to zrobić, bardzo chętnie sprawdzę Twoje zadania. Poza tym Twoje imię będzie zawsze na końcu każdego filmiku Płynnie po polsku. Następnym progiem subskrypcyjnym jest Syrena. Syrena to słowo, które oznacza też symbol Warszawy. I Syrena to był samochód, który był jedynym polskim, faktycznie tylko polskim samochodem. Syrena to był samochód, który istniał w wielu wersjach, w wielu formach. Był na przykład Syrena Sport i były różne inne typy na różne okazje. Syrena to samochód trochę bardziej elegancki, dlatego to jest drugi próg subskrypcyjny za trochę wyższą kwotę niż Maluch. Dostajesz to wszystko, co w poprzednim progu subskrypcyjnym, więc tak samo dodatkowe ćwiczenia i listy słówek do każdego filmiku i do każdego podcastu i Twoje imię i nazwisko jest pod koniec każdego filmiku. Ale poza tym masz też możliwość dołączenia do spotkania grupowego na Zoomie raz w miesiącu. Będzie to takie spotkanie 60-minutowe, godzinne spotkanie, gdzie możesz zadać wszystkie swoje pytania i możesz oczywiście mieć interakcję grupową, co myślę jest świetną okazją do tego, żeby zobaczyć też, jak inni się uczą i żeby mieć dodatkową motywację do nauki. Poza tym wymyśliłam, że będzie też grupa na WhatsAppie, na której będziemy mogli rozmawiać tylko po polsku. Myślę, że to też jest dobra okazja do tego, żeby nie tylko uczyć się samemu, ale mieć też interakcję i poznać różnych ludzi z całego świata, którzy uczą się takiego samego języka jak Ty. Co więcej, będę tam też ja, więc będę mogła odpowiadać na Twoje pytania na tej grupie i będę mogła tak samo publikować różne ciekawe materiały, które będę znajdować w internecie przy okazji. Poza tym w Syrenie masz dodatkowy filmik i dodatkowy podcast raz w miesiącu. Jeśli lubisz moje filmiki i podcasty, to myślę, że jest to świetna opcja. Jest też trzeci próg subskrypcyjny, który nazywa się Polonez, tak jak samochód marzeń wielu Polaków z lat 80., czyli próg subskrypcyjny, który pozwala Ci naprawdę na, myślę, świetną naukę języka polskiego, na zupełne zagłębienie się w języku i poza tym wszystkim, co masz już w opcji Malucha i Syreny, będzie jeszcze możliwość prywatnego spotkania, prywatnych konsultacji na Zoomie albo na Skype'ie, 30-minutowych raz w miesiącu, gdzie możesz zadać wszystkie swoje pytania dotyczące polskiego. Oczywiście ze mną, więc będziemy mogli się spotkać i będziemy mogli porozmawiać na tematy, które chciałbyś poruszyć. Poza tym
Będzie też możliwość pisania. Myślę, że pisanie to coś, co niestety lekceważymy bardzo często przy nauce języka, a jest to bardzo ważne, jeśli chcemy mieć naprawdę dobry poziom. Dlatego raz w miesiącu będę publikować 3 tematy na 3 różnych poziomach. Na poziomie początkującym, średnio zaawansowanym i zaawansowanym, które może zainspirują Cię do tego, żeby napisać jakiś tekst na ten temat. Oczywiście możesz wybrać swój temat, jeśli masz ochotę i jeśli nie masz ochoty pisać na temat, który ja przygotowałam. Będziesz mogła wysłać mi oczywiście ten tekst, ja go sprawdzę, odeślę Ci ze wskazówkami, z odpowiedziami, z różnymi komentarzami, co myślę jest bardzo cennym feedbackiem, jeśli chodzi o naukę jakiegokolwiek języka. Bardzo, bardzo dziękuję Ci za to, że obejrzałeś ten filmik. Mam nadzieję, że pomysł, że koncept Ci się podoba. Jeśli masz jakieś sugestie, jakieś pomysły, masz jakiś feedback pozytywny albo negatywny, to oczywiście napisz do mnie. Możesz znaleźć mnie na Instagramie, na Facebooku, możesz napisać też do mnie maila albo wysłać jakąś wiadomość przez moją stronę internetową. A ja bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. Widzimy się w kolejnym odcinku i zapraszam do subskrypcji Płynnie po polsku i dziękuję szczególnie moim obecnym subskrybentom.